Rasulillah wa bi kunyatin shalihah wa jabatina surah hajatina bi jahi sayyidina Rasul Imam Jalaluddin As-Suyuti Mu'allafat al-Kitab Ayatul Kubra Kilaji Antara Fitraqi Masalah Fitraqi Mansur Syukur Ramadai Usra Ilis Hasil Bagi Haji Sanita Khususan ila Mu'asisat al-Mahad Bagi Haji Mutina Nafid Nafanallahu Bi'ulumihim fitrin amin Lahumul Fatihah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharin amin. Hadza utawi iki kal hadis asani kang kaping 7. Wala ngendika sapa Bukhari Imam Bukhari. Hadatsana nyeritake ing kita sapa Yahya bin Bakir. Hadatsana nyeritake ing kita sapa Al-Lais an Yunus saking Yunus an Ibni Syihabin saking Ibnu Syihab an Anas ibni Malik saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa sahabat Anas kana ono sapa Abu Darin sahabat Abu Dar Kana ana sapa Abu Darin sahabat Abu Dar ana iku hadisu nyeritaken sapa sahabat Abu Dar Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendika furija den benggan an saqafi baiti saking payon omah ingsun wa ana utai ingsun iku bimakata ing dalem kota Mekah. Panazala mongko temurun sapa Jibril malaikat Jibril. Fawaraja mongko nyuwek sapa Jibril nyuwek sadri ing dodo ingsun. Tsumma khosalahu nuli keri-keri masuk sapa Jibril ing sadri. Oleh masuk bima Zamzam kelawan banyu Zamzam. Sumaja nuli keri-keri teka sapa Jibril Bitastin kelawan wadah banyu Mindhabin saking emas Mumtaliin kang den kebai apane hikmatan hikmai wa imanan lan imane. Fa'afrahu mongko ngisuhake sapa malaikat Jibril ing isine wadah banyu fi sadri ing dalem dodo ingsun
summa adbaqahu nuli gari-gari nangkepake sapa malaikat Jibril ing sadri. Summa akhadha nuli gari-gari ngalap sapa malaikat Jibril biati kelawan tangan ingsun. Faraja mongko munggah sapa malaikat Jibril bi kelawan gawa ingsun munggah ilas samai maring langit. Falamma jitu mongko ing dalem semangsane teka sapa ingsun ilas samai dunya maring langit dunya. Qala ngendika sapa Jibril malaikat Jibril. Ngendika li khazinis samai maring malaikat kang jaga langit kebri oleh ngendika iftah buka sapa sira. Qala matur sapa khazinus sama kebri matur man hadza ing ucapan man hadza man iku sapa hadza utawi iki kang hadir. Qala jawab utai kang hadir, kala jawab sapa malaikat Jibril utai kang hadir iku Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Kila dan ngendikake hal maka ahadun yang ucapan hal maka apa hal maka ahadun hal maka ana ta iku bareng-bareng sertane panjenengan ahadun utai wong suwiji. Kala jawab sapa Jibril naam yo. Naam yo. Mai iku bareng-bareng sertane ingsun Muhammadun utawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa khazinus sama aursila ana ta wis den utus sapa ilaihi Muhammad. Qala jawab sapa Jibril naam ya. Falamma fata mongko ing dalem are kalane buka sapa khazinus sama. Falamma fata mongko ing dalem are kalane buka sapa khazinus sama. Alauna mongko munggah sapa kita. Munggah as-sama ad-dunya ing langit dunya. Faidan monggo tumatan ing dalem marekalane alaunas sama birajulin ketemu kelawan wong lanang qaidin kang lungguh ala yaminihi ngatasi sisih tengene. Ala yamini iku tetep ing atase sisih tengene rajul ala yamini kang iku tetep ing atase sisih tengene rajul aswidatun utawi grombolan wa ala yasari lan iku tetep ing atase sisih kiwane rajul lan iku ing atase sisih kiwane rajul aswidatun utawi grombolan. Idza nadara ing dalem marikalane ningali sapa rajul kibala yamin ing dalem arah tengene rajul dhahika jabi syarat idza dhahika mongko guyu sapa rajul. Wa idza nadhara lan temari kala ningali sapa rajul qabla shimalihi kibala shimalihi ing dalem arah kiwane rajul jawab syarat idza baka mongko nangis sapa rajul. Faqala mongko ngendika sapa rajul marhaban bin nabi as-shalih wal ibni as-shalih. Marhaban, selamat datang.
biasanya kan marhaban, ahlan wa sahlan. Ada seorang tamu yang memang sangat diharapkan, yang nyambutnya biasanya marhaban, ahlan wa sahlan. Bin nabi kelawan nabi as-sholihi kang sholih, wal ibni lan putra kakung as-sholihi kang sholih. Rasulullah itu mulai dari ayah sampai kakeknya sampai ke atasnya itu semuanya adalah orang-orang sholih yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai satu cerita ternyata Rasulullah itu dijuluki Ibnu Dzabihatain. Apa itu Ibnu Dzabihatain? Anak dari orang yang pernah akan disembelih dua. Kenapa? Karena kalau diurut nasabnya Rasulullah satu itu sampai kepada Nabi Ismail alaihissalam. Diurut nasab itu sampai Nabi Ismail. Nabi Ismail kan termasuk, kita tahu sejarahnya ya. Ayahnya sendiri seorang nabi yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini juga pernah diperintah untuk menyembelih. Tapi kemudian diganti dengan apa? Kambing domba, kambing bebas dari surga. Kemudian kakeknya Rasulullah. Siapa itu kakeknya Rasulullah? Siapa? Abdul Muthalib. Punya putra 12, yang 2 putri, yang 10 laki-laki. Salah satunya adalah Sayyid Abdullah, ayahnya Rasulullah. Suatu ketika yang kaitannya dengan hadis ini ada air Zam-Zam tadi. Saking murkanya Allah, orang-orang Makkah ini, orang jahiliyah ini melakukan kemaksiatan yang luar biasa. Setiap hari ada perkelahian, terjadi pembunuhan, ada kadang perzinaan, ada lagi yang namanya membunuh bayi. Ini luar biasa. Apalagi kalau lahir sabang bayi perempuan, ini bagi mereka adalah aib pada waktu itu. Langsung dibunuh, kubur hidup-hidup. Ini orang jahiliyah. Maka sampai hari ini kalau di rumah sakit di Makkah sendiri itu kalau ada orang melahirkan babaran sing lahir kok wedok, paling-paling yang datang ke situ paling dokternya satu, perawatnya satu, mengucapkan selamat sudah melahirkan. Tapi kalau yang lahir bayi laki-laki ini hampir mungkin beberapa dokter, beberapa perawat itu datang mengucapkan selamat. Ini masih terbawa oleh tradisi jahiliyah ketika lahir perempuan ini sepele. Karena dulu dianggap aib. Sampai mereka hanya berlomba-lomba siapa yang paling bagus dalam membuat syair, nanti syair itu akan ditempelkan di pintu Ka'bah. Hanya ngoten tok niku. Akhirnya Allah murka, air Zam-Zam yang dulu pernah ditemukan oleh Nabi Ismail alaihissalam ini kering, sehingga ketika kering sudah tidak keluar air lagi, orang-orang jahiliyah pada waktu justru menutup sumber itu dengan ditutup dengan pasir dan bebatuan. Suatu ketika Abdul Muthalib, kakeknya Rasulullah, ini orang yang terpandang menjadi tokoh masyarakat. Ini kemudian bagaimana? Punya niat yang mulia, nanti saya nadar akan saya cari lagi mata air sumber kehidupan, air kehidupan, sumber kehidupan orang Makkah yaitu air Zam-Zam. Akan saya cari lagi, kalau ketemu saya nadar salah satu anak laki-laki saya dari 10 anak laki-laki akan saya sembelih. Akhirnya betul ketemu. Begitu ketemu ditawari 10 anak laki-laki ini termasuk Sayyid Abdullah niki ditawari, siapa yang mau saya sembelih? Tidak ada yang mau. Ayahnya kok nawari anaknya, di antara kalian siapa yang mau disembelih? Tidak ada yang mau. Akhirnya diundi, yang keluar adalah Sayyid Abdullah.
Karena Said Abdullah ini masih terpancar Nur Muhammad, terpancar cahaya Rasulullah yang masih dititipkan kepada ayahnya. Semua perempuan yang ada di kota Makkah ini sangat kagum dengan wajah beliau. Akhirnya tidak terima, berbondong-bondong protes kepada Said Abdul Muthalib. Ya Abdul Muthalib, kenapa engkau pilih putra engkau yang paling tampan, yang paling memesona untuk disembelih? Kami tidak terima. Akhirnya apa? Mereka berbondong-bondong iuran dari membeli 10 unta. Sudah diundi saja, kita ganti dengan 10 unta. Ternyata diundi yang keluar masih namanya Said Abdul. Tambah lagi 20 unta, tambah lagi 50 unta, sampai baru 100 unta. Ini kemudian akhirnya Said Abdul tidak jadi disembelih dan digantikan 100 unta. Nah, seperti itu. Semua berharap, orang-orang satu Makkah ini, perempuan-perempuan ini berharap bagaimana seandainya diperistri Said Abdullah ini menjadi istri yang keberapa saja mau. Karena beliau masih dititipi Nur Muhammad. Nah, kan tetapi ketika istri beliau, ibu Rasulullah siapa? Dewi siapa? Dewi Aminah ini sudah mulai mengandung jawaban bayi Rasulullah. Ternyata ketika beliau itu justru Dewi Aminah ini memerintahkan kepada suaminya untuk menikah lagi agar untuk mempertahan keturunannya. Wah, Said Abdul sudah pede, kemarin saja 200 orang. Ini ketika mendengar saya menikah dengan Aminah saja langsung kaget pada meninggal. Saking kagetnya pada meninggal. Protes datang ke tempatnya Abdul Muthalib. Ya Abdul Muthalib, apakah putra engkau yang paling tampan ini sudah menikah? Ya betul. Wah, begitu dengar langsung kelenger mati. Wah, ada kabar lagi, ibu-ibu yang sebelah sana, sebelah selatan dengar, katanya Abdullah ini sudah menikah. Betul, mati lagi. Terus satu malam ini bisa sampai ratusan perempuan meninggal hanya kaget apa mendengar Said Abdullah sudah menikah. Akhirnya tapi di sisi akhir ketika Dewi Aminah ini hamil Rasulullah, disitulah kemudian Nur Muhammad sudah tertempel pada jabang bayi, sehingga ketika Said Abdullah diperintah untuk menikah lagi, melamar satu perempuan, ini justru ditolak. Karena apa? Nur Muhammad yang teniku jina bika ala haula'i syahidan. Jadi sudah menempel di jabang bayi Muhammad. Maka beliau ini adalah katakan adalah bin Nabi as-Shalih wal ibni as-Shalih. Seorang utusan Allah, seorang Nabi Allah yang shalih dan menjadi putra orang-orang yang shalih. Qultu matur sapa ingsun li Jibril maring malaikat Jibril. Qultu matur sapa ingsun li Jibril maring malaikat Jibril, matur man hadza. Maniku sapa hadza utawi iki rajul. Maniku sapa hadza utawi iki rajul, kala jawab sapa Jibril, hadza Adamu. Hadza utawi iki Adamu, Nabi Adam alaihi salam. Wa hadil aswidatu utawi ikilah gerombolan, utawi ikilah gerombolan an yaminihi saking arah tengene Nabi Adam utawa rajul, wa shimali lan arah kiwane rajul. Iku nasimu banihi, iku nasimu banihi, ruwe keturunane Adam. Iku nasimu bani ruwe keturunane Adam. Fa ahlul yamini mongko tai ahline gerombolan kang tengen. Fa ahlul yamini mongko tai ahline gerombolan kang temen minhum saking nasimu bani iku ahlul jannati ahline swarga.
wal aswidatu tai gerombolan alati wal aswidah silatul dengan simalihi kang tetep ing dalem kiwane Adam iku ahlun nari ahli neraka naudzubillah min dzalik. Fa idana dara mongko ing dalem marikalane ningali sapa rajul an yaminihi saking arah tengene rajul jabe syarat ida zahika mongko guyu ngujeng sapa rajul mongko guyu sapa rajul wa idana dara lan ing dalem marikalane ningali sapa rajul kibala simali ing dalam arah kiwane rajul kibala simali ing dalam arah kiwane rajul jabi sarati tabaka mongko nangis sapa rajul hatta araja sehingga munggah sapa Jibril bina kelawan gawa ingsun ila sama isaniyati maring langit kang kaping pindho. Faqala monggo ngendika sapa Jibril li khaziniha maring malaikat kang jaga ing as-sama usaniyah li khaziniha maring malaikat kang jaga ing as-sama usaniyah ngendika iftah buka sapa sira faqala mongko matur lahu maring malaikat Jibril sapa khazinuha malaikat penjagane as-sama usaniyah matur mislama ing umpamane perkara to ing umpamane ucapan silatu makola kang ucap ing Kala kang ucap ing sapa al awalu malaikat penjaga kang awal fa fatah mongko banjur buka sapa khazinuha Hadis yang kedua, kalau kemarin terperinci cerita dari mulai Rasulullah ini menaiki buruk. Buruk itu gambarannya seperti apa kemarin? Seperti apa? Kuda yang besarnya itu di atasnya keledai tapi di bawahnya kuda bihol. Bihol itu ya semacam kuda zebra. Terus mempunyai apa? Sayap berwarna putih. Kemudian ketika apa? Jalan kakinya ini menyesuaikan ketika istilahnya apa? Mungkin jalannya agak terjar. Jalannya ini apa? Agak macam bukit-bukit pegunungan ini yang menyesuaikan kakinya. Jadi apa? Kendaraan tersebut ini tidak terlalu goyang dan dirasakan selalu nyaman oleh Rasulullah. Bahasa saniki niku modern iki ana semacam mobil itu. Hari ini itu semacam mobil-mobil yang mewah itu sedan Jaguar dan apa itu limosin itu kan ketika di jalannya berlubang itu kan apa suspensinya itu pakai komputer. Jadi kalau memang harus banyak apa masuk ke lubang itu dia akan apa memanjang sendiri sehingga dirasakan nyaman. Itulah seperti itu gambarannya. Sampai kemudian sampai ke Baitul Maqdis, sampai sholat apa 2 rakaat, kemudian bertemu dengan malaikat Jibril yang membawa apa kemarin, membawa susu dengan arak. Kemudian yang dipilih diminum adalah susu oleh Rasulullah sebagai pertanda isyarah fitrah bersihnya hati. Naik langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai Sidratul Muntaha. Lah sekarang di hadis yang kedua, kalau kemarin hadisnya Imam Muslim, sekarang hadisnya Imam Bukhari. Hadatsana Yahya bin Bakir hadatsana Alais an Yunus an Ibni Syihabin an Anas bin Malik, dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau berkata, sahabat Abu Dzar pernah menceritakan tentang Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pernah bersabda, furijan sakofi baiti,
telah apa? Dibuka mulai dari atap rumahku yang ada di kota Makkah. Tiba-tiba atap rumahnya Rasulullah itu terbuka, kemudian turunlah malaikat Jibril alaihissalam. Fawaraja sadri, kemudian malaikat Jibril membuka dada Rasulullah dan membasuh dengan air Zam-Zam. Air Zam-Zam itu yang menemukan siapa? Yang menemukan siapa air Zam-Zam? Siapa? Siapa? Ibunya Nabi Ismail siapa? Dewi Hajar. Dewi Hajar apa Nabi Ismail yang menemukan? Waktu itu Dewi Hajar hamil, Nabi Ibrahim diperintah untuk berjalan ke kota Makkah. Kemudian bagaimana? Disitulah kemudian Nabi Ibrahim diperintah untuk meninggalkan Dewi Hajar dan jabang bayi yang telah dilahirkan, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Karena beliau diperintah untuk apa? Berjalan kembali ke Baitul Maqdis. Dewi Hajar diminta untuk ditinggal di situ, padahal di situ tidak ada apa-apa, pemukiman tidak ada, tanaman tidak ada. Maka berjalanlah dari Bukit Sofa ke Marwah, Marwah ke Sofa sampai 7 kali mencari air. Karena apa? Ingin memberikan apa? Minum kepada si jabang bayi. Ternyata hasilnya nihil, tidak ditemukan. Di tengah-tengah capeknya Dewi Hajar, tiba-tiba tidak dirasakan jabang bayinya ini, Nabi Ismail, bahasa Jawa itu gejol-gejol. Kakinya itu apa? Nginjak-nginjak, mansal-mansal apa itu? Padang pasir nih. Tiba-tiba apa? Diinjak-injak oleh kakinya Nabi Ismail itu, ternyata apa? Muncullah air Zam-Zam. Jadi kadang menungso niku hanya cukup ikhtiar, berusaha semaksimal mungkin, tapi hasilnya itu yang menentukan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hajar seperti apa ikhtiarnya? Lari dari Bukit Sofa ke Marwah, Marwah ke Sofa sampai 7 kali. Belum mendapatkan, ikhtiarnya sudah maksimal, tapi Allah belum berkehendak. Justru yang memberikan isyarat kemudian muncul malah jabang bayi yang diletakkan, yaitu Nabi Ismail. Dibukalah apa ini dada Rasulullah, kemudian dibahas oleh malaikat Jibril dengan air Zam-Zam. Beliau membawa wadah, isyarahnya ini adalah membawa wadah dari emas yang apa penuh dengan hikmah dan keimanan. Ini adalah satu isyarah. Isyarah bagaimana bersihnya hati Rasulullah dan kuatnya iman Rasulullah. Fa'afraghahu fi sadri summa adbaqahu. Kemudian apa? Apa yang ada di dalam apa? Wadah dari emas tadi berupa hikmah dan keimanan dimasukkan kepada hati Rasulullah, kepada dada Rasulullah, dan sampai sempurna. Setelah itu iman Rasulullah, hati Rasulullah sudah bersih, imannya sempurna, dipeganglah tangan Rasulullah oleh malaikat Jibril dan dibawa naik ke langit. Ketika sampai ke langit dunia, Jibril berkata kepada malaikat yang menjaga di langit dunia, "Iftah, bukalah wahai penjaga, bukalah pintunya." Kemudian malaikat yang menjaga khazin di situ adalah bertanya kepada malaikat Jibril, "Man hadza?" Siapa ini yang hadir? Jibril menjawab, "Aku Jibril." "Ila hal ma'aka atun?" Apakah engkau membawa seorang? Jawab Jibril, "Iya. Yang saya bawa adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Qala, "Ursila ilai?" Apakah Muhammad ini sudah menjadi utusan Allah? Jawab Jibril, "Iya." Falamma fataha alauna sama dunya. Kemudian malaikat Jibril masuk dengan membawa Rasulullah ke langit dunia. Tiba-tiba di situ ada seorang yang sedang duduk dan di sebelah kanannya banyak kerumunan orang dan di sebelah kirinya juga banyak kerumunan orang.
Idza nadara qibala yaminihi dhahika. Seorang tadi yang di kanannya ada sekelompok orang banyak, di kirinya juga ada sekelompok orang banyak. Ketika seorang laki-laki ini menoleh ke kerumunan yang kanan, beliau selalu tertawa, senyum dengan bahagia. Tapi ketika menengok ke sebelah kiri, beliau menangis. Kemudian beliau mengatakan marhaban bin nabi shalih wa bin shalih. Selamat datang nabinya Allah yang saleh, putra seorang yang saleh. Qultu li Jibril man hadza. Kemudian Rasulullah bertanya kepada malaikat Jibril, siapa tadi? Siapa laki-laki tadi wahai malaikat Jibril? Jibril menjawab, hadza Adamu. Dia adalah Nabi Adam alaihi salam. Wa hadil aswidatu an yamini wa shimali. Nasimu bani. Kemudian yang ada segerombolan orang yang ada di sebelah kanan, segerombolan orang yang ada di sebelah kiri, itu adalah semua keturunan-keturunan Nabi Adam. Yang mana mereka yang berada di sebelah kanan adalah keturunan Nabi Adam yang menjadi ahli surga, dan yang di sebelah kiri adalah mereka keturunan Nabi Adam yang masuk ke neraka atau menjadi ahli neraka. Sampai kemudian setelah bertemu dengan Nabi Adam, malaikat Jibril membawa Rasulullah ke langit sab 2. Kemudian mengatakan yang sama, dan dibukalah pintu langit sab 2 dan masuklah malaikat Jibril dengan membawa Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa Anasun sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Fadzakara mongko nutur sapa Kanjeng Nabi. Nutur anau ing temen sedune Kanjeng Nabi ku wajada nemu sapa Kanjeng Nabi. Nemu fis samawati ing dalam pira-pira langit. Fis samawati ing dalam pira-pira langit nemu Adam ing Nabi Adam alaihi salam. Wa Idris lan ing Nabi Idris alaihi salam. Wa Musa lan ing Nabi Musa alaihi salam. Wa Isa lan ing Nabi Isa alaihi salam. Wa Ibrahim lan ing Nabi Ibrahim alaihissalam. Sholawatullahi alaihim. Sholawatullahi utai pira-pira rahmati Gusti Allah iku alaihim tetep ing atase Adam ilahirihi. Iku alaihim tetep ing atase Adam ilahirihi. Sholawatullahi utai pira-pira rahmati Gusti Allah iku alaihim tetep ing atase Adam ilahirihi. Walam yasbut lan ora tetep Walam yasbut lan ora tetep apa kaifa manaziluhum, apa kaifa manazilihim, hale kaya apa manggone Adam ila akhirih. Kaifa manazilihim hale kaya apa manggone Adam ila akhirih. Khairi anau kang saliyane temen setuhune kelakuan, Beriano kang saliyane temen sune kelakuan iku zakaro nyebut atau nutur sapa Kanjeng Nabi. Nutur ana ing temen sedune Kanjeng Nabi iku wajada nemu sapa Kanjeng Nabi utawa tetemu sapa Kanjeng Nabi Adam ing Nabi Adam alaihi salam. Bisama itunya ing dalem langit itunya. Wa Ibrahim lan ketemu ing Nabi Ibrahim alaihissalam bisama isati ing dalam langit kang sab 6. Bisama isati ing dalam langit kang sab 6. Kemudian disebutkan oleh sahabat Anas di hadis ini Rasulullah menjelaskan bahwasanya dalam beberapa langit Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang mana tidak tetap bagaimana beliau-beliau ini bertempat tinggal dalam artian. Karena Nabi Adam ini Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam masih di langit dunia. Sedangkan Nabi Ibrahim bertemu ini di langit sab 6. Qala ngendika sapa Anasun sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu.
Falamma mara mongko ing dalem sumangsane liwat. Falamma mara mongko ing dalem sumangsane liwat sapa Jibrilu. Malaikat Jibril alaihi salamu. Alaihi kumuka tetep ing atase malaikat Jibril assalamu ta keselamatan. Binabi kelawan gawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Salam muga-muga paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wa ala alihi lan ngatasi keluargane Kanjeng Nabi wasallam lan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ing ngatasi Kanjeng Nabi. Nggawa Kanjeng Nabi bi Idrisa tetemu kelawan Nabi Idris. Qala ngendika sapa Nabi Idris alaihi salam. Marhaban bin Nabi Saleh wal akhi salih. Marhaban selamat datang bin Nabi kelawan Nabi as-salih kang saleh wal akhi lan sedulur lanang as-salih kang saleh. Qultu matur sapa ingsun. Qultu matur sapa ingsun man hadza maniku sapa utawi Nabi Idris. Kala jawab sapa Jibril, hadza utawi iki wong lanang iku Idrisu. Hadza utawi iki wong lanang iku Idrisu Nabi Idris alaihi salam. Suma marartu nuli kari-kari liwat sapa ingsun bi Musa tetemu kelawan Nabi Musa alaihi salam. Faqala mongko ngendika sapa Nabi Musa marhaban bin Nabi Shalih wal akhi as-shalih. Marhaban selamat datang bin Nabi kelan Nabi as-shalih kang shalih wal akhi lan sedulur lanang as-shalih kang shalih. Qultu matur sapa ingsun man iku sapa hadza utawi iki wong lanang. Qultu matur sapa ingsun man iku sapa hadza utawi iki wong lanang kala jawab sapa Jibril hadza utawi iki wong lanang iku Musa Nabi Musa alaihi salam. Suma marartu nuli kari-kari liwat sapa ingsun bisa tetemu kelawan Nabi Isa alaihi salam. Faqala mongko ngendika sapa Isa marhaban bil ahli as-shalih wan nabi as-shalih. Selamat datang bilahi kelawan sedulur lanang as-shalih kang shalih wan nabi lan nabi wong kang dadi nabi as-shalih kang shalih. Termasuk Nabi Isa kemarin kita ceritakan kenapa Nabi Isa kalau menyebut Rasul itu saudara laki-laki. Karena itu kembali lagi Dewi Aminah ini ketika apa? Ketika mau melahirkan Rasulullah, ini yang menemani langsung yang diutus oleh Allah SWT Dewi Maria. Maka Nabi Isa menyebut Rasulullah selalu al-akhu as-shalih, saudara laki-laki yang shalih. Ibarat kemudian apa Rasulullah menyebut Dewi Maryam ini adalah kakak dari ibunya. Al-Kholah, Ibnul Kholah. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu matur sapa ingsun maniku sapa ada utawi iki wong lanang. Kala jawab sapa Jibril Isa. Utawi wong lanang iku Isa Nabi Isa alaihi salam. Suma marartu nuli kari-kari liwat sapa ingsun. Liwat bi Ibrahim tetemu kelawan Nabi Ibrahim alaihi salam. Faqala monggo ngendika sapa Ibrahim marhaban bin Nabi Shalih wal ibni as-shalih. Selamat datang bin Nabi kelan Nabi as-shalih kang shalih wal ibni lan anak lanang as-shalih kang shalih. Qultu matur sapa ingsun maniku sapa hadza utawi iki wong lanang. Kala jawab sapa Jibril utawi wong lanang iku Ibrahim Nabi Ibrahim alaihi salam. Dalam hadis ini ketika malaikat Jibril lewat masuk tiap langit dimasuki oleh malaikat Jibril dengan membawa Rasulullah, ini selalu bertemu dengan pertama Nabi Idris mengucapkan marhaban bin Nabi, selamat datang Nabi yang soleh, saudaraku yang soleh. Kemudian Rasulullah bertanya siapa laki-laki tadi, jawab Jibril dia adalah Nabi Idris. Kemudian lewat lagi bertemu dengan Nabi Musa,
juga mengucapkan marhaban bin Nabi as-solih al-akhi as-solih. Qultu, kemudian Rasulullah bertanya lagi, man hadza, siapa laki-laki tadi? Jawab Jibril, dia adalah Nabi Musa alaihissalam. Kemudian jalan lagi bertemu dengan Nabi Isa. Di situ juga menyambut kedatangan Rasulullah, marhaban bil akhi as-solih wan nabi as-solih. Kemudian Rasulullah bertanya kembali, siapa laki-laki tadi? Jawab Jibril, dia adalah Nabi Isa. Kemudian berjalan lagi bertemu dengan seorang laki-laki mengucapkan marhaban bin Nabi Solih wal ibni Solih. Di situ Rasulullah bertanya juga, siapa laki-laki tadi? Jawab Jibril, adalah dia adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Suma raja nuli gari-gari munggah. Suma raja nuli gari-gari munggah sapa Jibril bi kelawan gawa ingsun. Hatta tuhartu sehingga ningali sapa ingsun. Hatta tuhartu sehingga ningali sapa ingsun limustawa asma'u kang krungu sapa ingsun. Asma'u kang krungu sapa ingsun fi dalam mustawa. Krungu sorifal aklami ing gerot-gerote pira-pira pen. Gerot-gerote pira-pira pen. Pen apa nih kok? Yang di apa? Dibuat nulis kan ada suaranya. Fa farada mongko majibake sapa Allah Gusti Allah Ta'ala halim alur sapa Allah. Fa farada mongko majibake sapa Allah Gusti Allah Ta'ala halim alur sapa Allah majibake ala ummati ing atase umat ingsun majibake khamsina ing 50 wektu. Apane salatan salate. Farajatu mongko bali sapa ingsun. Farajatu mongko bali sapa ingsun bidzalika kelawan mengkono khamsina salatan. Hatta maratu singgo liwat sapa ingsun ala Musa ing atase Nabi Musa alaihi salam. Faqala mongko ngendika sapa Musa, ngendika ma ing apa? Farada majibake utawa merdoake sapa Allahu Gusti Allah. Sapa Allah Gusti Allah ala umatika ing atase umat panjenengan. Kultu matur sapa ingsun. Farada majibake sapa Allah majibake khamsina ing 50 wektu. Apane salatan salate. Kala ngendika sapa Nabi Musa, Farji monggo bali panjenengan. Farji monggo bali panjenengan ila rabbika maring pangeran panjenengan. Ila rabbika maring pangeran panjenengan fa inna ummataka monggo temen sedune umat panjenengan. Monggo temen sedune umat panjenengan kula tutiku ora kuat sapa ummatak. Iku la tutiku ora kuat sapa ummatak. Farajatu monggo bali sapa ingsun. Fawadu'a mongko ngurangi sapa Rabbi syatra ing separone khamsina. Syatra ing separone khamsina. Farajatu mongko bali sapa ingsun ila Musa marang Nabi Musa alaihissalam. Faqultu mongko matur sapa ingsun, wadu'a ngurangi sapa Rabbi ngurangi syatra ing separone khamsina. Syatra ing separone khamsina, separone 50. Kala ngendika sapa Musa, irji bali panjenengan. Irji bali panjenengan ila rabbika maring pangeran panjenengan. Fa inna ummataka mongko temesne umat panjenengan iku latutiku ora kuat sapa ummatak. Zalika ing mengkono-mengkono separone 50. Zalika ing mengkono-mengkono separone 50.
Faraja'tuhu mongko bali sapa ingsun ing Rabbi. Mongko bali sapa ingsun ing Rabbi faqala mongko ngendika sapa Rabbi, ya utai salat iku khamsun 5 wektu. Ya utai salat iku khamsun 5 wektu wa ya utai khamsun iku khamsuna padha karo 50. Wa ya utai khamsun iku khamsuna padha karo 50 la yubdalu kang ora den ganti. La yubdalu kang ora den ganti opal kaulu dawuh ladaya ing dalem sanding ingsun. Opal kaulu dawuh ladaya ing dalem sanding ingsun. Para jatuh mongko bali sapa ingsun. Para jatuh mongko bali sapa ingsun ila Musa maring Nabi Musa alaihissalam. Kala ngendika sapa Musa, irji baliya sapa panjenengan Muhammad, irji baliya sapa panjenengan Muhammad ila rabbika maring pangeran panjenengan. Kultu matur sapa ingsun Muhammad, qad istahya itu teman-teman wis izin sapa ingsun. Qad istahya itu teman-teman wis izin sapa ingsun mir rabbi saking pangeran ingsun. Sumantola kono ligari-gari budalan sapa Jibril kelawan gawa ingsun. Sumantola kono ligari-gari budalan sapa Jibril kelawan gawa ingsun hatanta sehingga tumeka sapa ingsun. Tumeka ila sidratil muntaha, tumaring sidratul muntaha. Ila sidratil muntaha maring sidratul muntaha. Sialan teko ing sidratul muntaha apa alwanun pira-pira werna. Apa alwanun pira-pira werna la adri kang durung tau nemu sapa ingsun. Ma ing perkara. Ma iku apa ngeten niku. Apunten. Ma ing apa ngapunten. La adri kang ora orang durung tau nemu sapa ingsun ma ing apa, ma ing iku apa. Ngeten niku hiya utawi alwan. Ma ing iku apa ya utawi alwan. Summa adkhaltu nuri-gari mlebu sapa ingsun. Summa adkhaltu nuri-gari mlebu sapa ingsun al jannata ing swarga. Faidan monggo ing dalem arikalane adkhaltu al jannata fiha iku ing dalam jannah. Fiha iku ing dalam jannah habailu tai pira-pira gunung saking mutiara. Habailul lu'lu'i utai pira-pira gunung saking mutiara. Wa idanan ing dalam arikalane fiha habail. Wa idanan ing dalam arikalane fiha habailul lu'lu' turabuha utawi lebune. Habail apa jabail sing bener? Hak napa jim? Turabwa utawi lebune gunung mutiara. Turabwa utawi lebune gunung mutiara iku almisku minyak misik kang wangi. Wal hadis utawi iki hadis iku ahrajau atau aki ing hadis lan riwayat ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Kitabus shalah babu kaifa ngatan furidatis sholatu. Hadis riwayat Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari bab salat. Dalam bab napa niku kitabus salat dalam bab bagaimana salat itu difardukan. Kemudian singkat cerita ini hampir mirip dengan hadis yang pertama. Singkat cerita setelah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam terakhir Rasulullah dibawa naik ke Limustawa, satu tempat lapang yang di situ Rasulullah itu mendengarkan coret-coretan pena aklam, yaitu bagaimana manusia
takdir manusia, amal manusia, semuanya di situ dicatat, dibukukan, didokumenkan. Itu seperti itu. Jadi kalau dalam kitab Nasaihul Ibad itu disebutkan ada satu cerita, ada seorang itu bermimpi, kemudian dibawa dituntun oleh seorang alim, kemudian dibawa ke satu ruangan. Di ruangan itu banyak sekali petugas-petugas yang sedang menumpuk proposal. Tanya seorang tadi kepada laki-laki yang mendampingi, siapakah orang petugas-petugas ini yang berada di ruangan besar? Mereka adalah para malaikat yang ditugaskan Allah untuk menumpuk doa permintaan dari para manusia. Oh begitu, berarti sampean kita doa itu ibarat kita sedang mengajukan proposal, tumpuk sampai numpuk. Pindah lagi ke ruangan yang kedua, ada satu tempat agak kecil, lebih kecil dari yang pertama. Petugasnya juga lebih sedikit. Tanya lagi nih seorang kepada yang mendampingi, siapa tadi? Kok ruangannya lebih kecil daripada yang pertama, petugasnya juga lebih sedikit. Ruangan ini adalah digunakan untuk apa? Catatan permintaan manusia yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa yang dikabulkan dari sekian banyak permintaan hanya sekian persen. Datang ke ruangan yang ketiga, ini hanya satu malaikat yang menjaga, ruangannya kecil 3x4. Di situ tidak ada proposal, tidak ada catatan sama sekali. Malaikatnya mau tengok-tengok tok. Nganggur-nganggur. Tanya lagi nih seorang kepada yang mendampingi, siapa tadi? Dia adalah malaikat yang ditugasi bagi orang yang ingat dan bersyukur setelah dikabulkan doa.